Kastapi sambah detitah dah to kembali kan. Kato dahulu bastinah, kato kemudian baca capek, lah cara capek saja bom dibawakan sambah ke depan setama itu. Rancak capek aja naro. Alah buah penitahan dia kan. Alah buah penitahan yang diantar ke hadapan setama benaro. Karena lai pasan yang biasa sepanjang adat nak pakai, sepanjang cupak nak bisi. Adapun tempur nan cako karano elok kato bayo kalah mo payo kan nyenyak mama amai bapak apa bisan penggatu jambak 6 dalam penggatu orang sawi erik sekarang taguh mari minta nang kunan melapeh jemuluk manyi hati suci muko jenia di janapun penem berasa kerja na pangka sungguh pun Allah sedang melapeh jemuluk manyi hati na suci muko na jenia nang karilekohnya kangkun tutuo pengulu na 10 Adapun nujana pun paneh na merasa kerja na pangka melapeh nak mudo ke tengah lai surangnya dua. Adapun nang ku nang tutuo pengulu nang 10 kok duduk lai barang sado. Tantangan adalah tanganlah sebab kadim manusia sebab gawa. Jiko ado basuo nang gawa nang kilap-kilapat ereng jegendeng iguh pangkuah yolah nak pembarian juang ku nang tutuo pengulu nang 10 kepada kami nujana pun paneh merasa kerja na pangka. Aikola buah penitahan dikembalikan ke hadapan setahun daru. Sampai buah penitahan aja naro. Sakira sampai yang bawa setahun daru. Aja naro. Lai yang bawa setahun daru. Kato dahulu bastinah kato kemudian tapi aku basuh nang gawa nang kilap nang kelapat. Yolah nak pemarian jo. Angku tua fulus buah pado jana pun panai merasa kerja maka kan baik tu wana lalu buah penitahan aja naro. Tu bana setahun daru. Ia agak tu, lagi agak tu itu ini buah hutan jauh naro penolai pasang biasa sepanjang adat nan pakai nya jumpa nabisi. Diterima. Gua pun diterima. No ambu duduk yang ku terus kolom. Karena diterima, gua pun diterima. No ambu duduk yang ku tutu. Karena ini mama ada yang ku tutu. Ku tutu nak mana? Iya, aku tutu. Oh iya. No ambo duduk yang ku tua pulus dua karena elok katu beyo diko pion yang mo mari pitan ujana pun paneh merasa kerajaan pangka mananti rajo menaro lam sama lai kelam cepat tang sekian sambah netai punan kerajaan menaro Lah sampai buah penitahan setahun daru. sakiro-kiro ala rajo menaro Setahun daru. lai ambo rajo menaro Kastapi sambah detitah udahlah tu kembali kan. Kato dahulu bastinah, kato kemudian baca capek, lah cara capek saja bom dibawakan sambah ke hadapan setahun daru. rancak capek rajo menaro Alah nan jadi buah penitahan di setahun daru karena lai pasan yang biasa sepanjang adat nak pakai, sepanjang cepak nak bisi. Diterima. Sungguh pun diterima karena ambo duduk jo angku nan tua pengulu nan 10. Karena elok kato bayo jiko di payuan di ambo memberi permintaan ni. Jana pun pernah berasa kerja nampangka. Menanti kerja benar dalam sambah lai ke dalam cepat jangan tang. Kan itu mana lalunya buah penitahan tahun daru. itu mana lalu rajo menaro Dia kata itu jadi buah penitahan di tahun daru. Karena lai pasan yang biasa sepanjang adat nama pakai, sepanjang cepat nama bisi. Dalam sekolahmu tahun daru. ambo kayu rajo menaro Ambo nanti tahun daru. stazati Hei ambo. Tuan tahun daru. Hei ambo tuan tahun daru. sambah tibo kada pas stazati Sembah kita lalu kalah tuan mo. tapi sembah titah kalah kemudian kato dahulu bastinah kato kemudian bila capek kan stazati Lalu. ala sambah dan tas stazati kenolai pasan yang biasa penyang adat nan pakai yang lupa merisi kok bunyilah semua kedatangan stazati kok rupo lah semua Iru kelihatan. Karena ikut na japuan di ujana pun panai merasa kerajaan pangka kedangku tutup mulus dua Tindih na. tindih na waki hambu Magai. magain ang kebuah jawari ino na tempe bayo standarti askian sambah nitah dipunang ke standarti Dah sampai buah penitahan tuan. sakir biolah standarti Tuan ambo Raja Bandaro. Mau payus betah. Ambo payon sepatang nanti Tuan Sultan Bandaro lam Menanti Tuan Sultan Bandaro. kalau tahu kok sebuah sini mau nanti standarti Pak mak, mau jawab saja. Nak kacak. Jawab. Pak, dijawab saja Pak. yo
Oh, tuan bos taman daro. Lai yang bos nanti. Tapi sembah kita pada Allah kita kembalikan. Kato dahulu bestinah, kato kemudian capek, secara capek saja tiba ke Tuhan. Encak capek nanti. Ada jadi buah penitan Tuhan karena lai pasar nan biasa sepanjang adat nan pakai sepanjang cepat nan besi. Kano, ada pun dibunyi na Adapun bunyi nan cakko, Ada bunyi na nidanga di rumpun na liye. adapun bunyi nan didengar rupa nan dilihat. Kano itu na Karena yapu. itu nan diapuan yang kunan Di hujan, hujan nan maupun paneh nan merasa kerajaan nan pangka. kapaduangku. Kapado ang kunan tutua pengulu nan 10 Tindih na kepada Tuhan. Taindah na pakai Kehadapan Tuhan. ka Kehadapan Tuhan Suta Mandaro. taindah no ka Kehadapan. kadapan Tuan Sultan Mandaro maga ibuah Hebarino katampe mempakat je Sultan Sati kan ibu itu mana lalunya buah penitan Tuan Ambo Itu mana lalu unos nanti. nah lihat kata itu jadi buah penitan Tuan Ambo karena lai pasar nan biasa sepanjang adat nan pakai sepanjang cupak nan besi diterima sungguh pun diterima karena Ambo duduk yang angku nan tua pengulu nan 10 Elok. karena elok kata bayo jikok di payon yang Ambo memberi permintaan di Hujan. hujan nan pun pandai nak rasa kerja nan pangka menanti Tuan Ambo Suta Mandaro. menanti Tuan Ambo Sultan Mandaro dalam persamaan kan lagi dalam cepat ya kantang ai kola buah penitan yang dikembalikan ke Tuan Ambo Sultan Mandaro Lah sampai nanti. dibilang Allah Tuan Kastapi sebatita tualah kemudian kato dahulu bestinah kato kemudian capek. Lah capek ke nanti. elok Ada di buah mitan sanksi kena lagi pasar nan dasus yang ada nan pakai yang lupa nan isi diterima. Gua pun diterima. Karena sanksi duduk yang ku tua pengulu nan 10 karena elok kato bayo jiko di pion yang bu. Amari demitan hujan apun panai yang merasa kerajaan maka mananti standaro lam samban lagi dalam cepat yang kantang kan ni baik tuan lalu buah berita sanksi. itu mana Nah, dia tak kata tu yang dibuang hutan sejati kena lai pasar dan jasus yang ada dan pakai yang jumpa dan silam sekolahmu sejati. babayon Amun nanti nanti. Wala dia saya lihat. belian saja ha Tuan Ambo Suta Mandaro. Sultan Mandaro Lai yang bos sejati. tapi sembah titah pada Allah kita kembalikan. Kato dahulu bestinah, kato kemudian capek secara capek saja tiba ke hadapan Tuhan. Pancak capek sejati. Adapun tempo nan cako karena elok kato bayo jiko di payon. Kalah hambo pa yun. Kalah ambo payon yang ku Yun. nan tua pengulu nan 10 memberi permintaan hujan nan pun panen nan merasa kerajaan nan pangka. Iyalah. Sekarang. Adapun sekarang boleh sekali yang pecah tapi arti pemberian yang ku nan tua pengulu nan 10 bagi mano bari Sultan Bagindo Allah kas sabari Allah kacik bari jujan nan pun panen nan aku nan tua pengulu nan 10 Ako lah. ai kola buah penitan yang dikembalikan ke Tuan. Dah sampai sejati. Dilalang Allah Tuan. Tapi sebatita doalah kemudian kato dahulu bestinah kato kemudian capek secara capek saja ambo aneh betul. Tapi sebatita doalah kemudian kato dahulu bestinah kato kemudian capek sejati. Hello. Ada di buah metal sejati kenolai pasar yang besos yang ada nan pakai yang lupa nan isi. Adapun tempo jako kena elok kato bayu kalas sejati bayu yang tu tua mulus buah. Mari minta nojana pun panen merasa kerajaan pangka. Kato. Adapun sekarang aktif pemberian yang ku tua mulus buah sepanjang yakuan nojana pun panen merasa kerajaan pangka. Bagi mano bari standarolah sebari yang ku tua mulus buah kan baik tuana lalu buah minta sejati. Yolah. Jadi yang tak ada itu buah minta sejati kena lai pasar yang biasa yang ada nan pakai yang jumpa nan isi. Kena rundiang terabi. Ano iya bau tu. Kena ayah mulu marok kaji bahasa pangkah. Kena rundiang terabi di Raja Manado. Anai lo muantam terabi jasati. Antara Tuan Ambo mantan kanan terabi Antara jambu. antara Ambo lain kita sudahi. Lagi jadi sejati. Raja Manado. Lai Ambo Sultan Mandaro.
Kastapi sama titah doalah kemudian kato dahulu bastina kato kemudian capek kerajaan Manado. Kerencak cepet Manado. Adapun tempun cakup kanelok kato wayu kalah mo payon yang ku tutuo pulus puluh mari pintano jana pun paneh merasa kerja bangga. Yolah. Adapun sekarang aktif pemarian tutuo pulus puluh tantangan ala sepakadin manusia sepat gawah. Indah ado basu nang gawa nang kilaf nang kelapat nang nangireng nang indeng nang iguang nang bangkua lain kan lah lacak sako lah sawah di limago lah bat lamo juo dujan apun panih merasa kerajo maka manibokan kepada angku tutuo mulus puluh sekian sambah menita di bunan kerajo Manado Lah sampai buat penitahan Manado. sakio kiwalah kerajo Manado Manado. lah iya mo kerajo Manado Kastapi sama aja titah beralak tu kemari kan. Kato dahulu bastina, kato kudian baca capek, lah capek saja ombo menimbulkan sambah ke depan Manado. anca capek kerajo Manado Alah nan jadi buat penitahan Manado karena lai pasal yang biasa sepanjang adat nawa pakai, sepanjang cupak nan besi. Adapun tempur nan cako karena elok kato bayo kan lah dipayogan dia mama amai wak. Aku. Kalau dipayogan yang kunun tutu pengulunan 10 memberi minta anu jana pun paneh na berasa kerja na pangka. yolah Adapun sekarang boleh segiliang cak tapia ateh pemberian yang kunun tutu pengulunan 10. Tantangan adalah tanganlah sepak kadim manusia sepak gawa. Indah ado basuh nang gawa nang kilap-kilapat ereng gendeng igual pangkua. Melainkan adalah talacak di pesako lah sawah lembago lah bak na lamo yuang ku. Lah bak na lamo yuang jana pun panai berasa kerja nang pangka menimbulkan kepada angku nang tutu pengulunan 10. Kan itu bana lalu nyoba penelitian Manado. itu mana lalu no buat meter kerajo Manado Dah lihat kata itu jadi buat penelitian Manado. Karena lai pasal yang biasa sepanjang adat nak pakai sepanjang cupak nan besi. Bawah. Tu. Ya. Panjang cupak nan besi bawa kata bermula baki kata sudah lah elok kata beri perhentian Manado. lah kaya di no kerajo Manado Kalau kau betul nak ni. ada ni ada di kerajo Manado sudah kilo dah mo Dah cuba selama. Oh, ni udang. Ni udang.